pherangke atum aphan Kangbura Killing lang plot pen karjuno dak alam the kar bok pon alam the aphuthak Sochengdhenta Press Club atum pen ningkang samse chepaklang si pherangke mai ke padopon kidam tang phai kuning ni phai grip hor ni phuluni constituency Karbiang Autonomous Council Kangbura Killing pen pherangke abitung atum aphan terrorist mate arlo kido songpu kar bok pon ke aronawe konat pen si kar bok pon malapen inudi abang phu kangri kangkrang pen lam kaning je ke chokche Karbiang Longan News ke doan aphan kelang rem ke chok che pusi Sochengdhenta Press Club pen karju pado ilik ceng abang niliphan ning pathiri pusi alang di nang ke ther nang ke lapusan halo mai inut alang di Karbiang Autonomous Council long alang di kang idun pen rat aphan mate kaprek phasta me lapusan se alang di kaning je nang ji a odloma la bangke nilitum ning duk lo la pen la bangso pherangke tum kerap kachangdam kidam bangso pherangke tum ta chithan lo nilitum ke lodak mena puluni long homosti a constituency a correspondent lo chithan lo lasi nilitum ke nang lilong ke banglang ko putang chithan lo sita alang litum phan bangri pasi aphong siku sta hola la pherangke tum bangke nilitum ke nang lilong le bang vete konasi tum kidam na kidam alang pusi alang litum ke chithan lo lasi lapu an kelang plot pen ni tum media fan or Karbiang long media fan lapu son ni tum fan nongno nang kejo tap la bangke ni tum stame ning duk lo da ko bangke alang li bangke Karbiang long arat phan ke kaching hon ave si da ko bangke thek dak lo lasi ni tum Sochengdhenta Press team hoi pen ni tum la bangke condemn lo pin rem pon lo alang li la bang so aphuthak alang li lamklar chipi alang de jontu alang lamklar chipi bangani tum digest je lasip puthot alang li lamklar ke chipi pa meka je phanse nili tum ahen pen chuning ni ponik lo dasila son Kangbura Killing aphan EMR puben thanvek nang ji pusi kachuning ri padopon Karbiang long media atum aphan inut aot kabipen nili tum media to phana ke tikta jenili tum media to makan se alu ke do song lo tum ke son ke tirung kerek tabra ke la son tum phana ke bo setame nili tum bang so media long ki claim dun man claim la bani tum dame rad phan la pen khaya kisung ko son se pajok thegi ma la pen khaya kisung long ko son se jok ponun ji ma iprang Karbiang long kupi siman ji ma la so putha galam ma ke nili tum setame la claim bom dam bom singom an ni tum Sisong bom ciri paroi si rada pana ke joy hai ke bai piku alang li jong si media pan che hang pen dia nila son si claim din ni pan media la son paklang ki nanji pu pe pu dote ni tum ta koson si media mate herang ke tum ta paklang kon phe asi la so oda bang ke chokche ni tum hin pen bang ke ni tum Sochengdhenta Press atum pen ame ala bang ke ni tum ta condemn lo alang li phat je Karbiang Autonomous Council long alang ni not EMR pu do bom la so EMR pu pen chi onang ko alang ni EMR pot kan lu pusi nili tum ke demand pono ba condemn pono news report Karbiang Long live